Sini BJP jakar final na sung khabai khubai lam sogo. Buba grake. Buba grake. Buba grake. Ang sekarang ang itu BJP klaim ni 2014 ni semen klaim 2014 ni semen klaim, arpore 2018 wah ke BJP government betul buka, abon ya goro teruk kai samung cengka, siapa samung ceng mana ya goro anau daito gori jaka, siapa abon ni bising kobo, katar kubuni parti ni borong ya kere payu, mana ya goro am hai no sung kesam tong nai rong no borok teruk nona ni cengka. Engkau apurun seminu sungguh tam nani buka belai no kosong kah tam ke jaga sung poila tu nai ba, kayak apun pore engkau turuk am hai no engkau pelai ang BJP tong kono, je semua sini lai thang nai pas bos hor sini MDC sini onanto sar jokon tong pro, apuru panang BJP ni hempana edi sini bagai ang bising tik lai sini Mothani bai ang kurungui samung tangui tongo, engkau hai pana takrai edi siu bang sekang joining klainya henang songui tong kumani. Siapa abun ya guru porok teisa anak koi kya ang bai marai kya engkai tiga sang teisa lain negara no ne ang khabising sai sung songoi tongkha siapa hai na hai election lai thamane movement de poreng ke omai nam hai ungoi tongo ke abun poreng kang khabai khobai ke mane bukhana krak khai bosaka dabu khumkangale ang ti oro tonglia tamne ke boba krane je naharmu je boba krane samung tangmu bini bebak angkona ang hamjagei te omhai kena ang tongnai te omhai kena je o sangsara tongsak eba khaba jotodin ani fan tongsak bubagrani samuno tangoi thangnani bagai ang tini haino hai bubagrano nahare ang tini Tipra thawa phaisok pai hambai besok voter tei phege tu voter hangkai to ani nok ni voter tongo chinoko kaitham te omhai khlaioi ani bising pasang to tongo no abo huija khaino hangkai tini kaisa borok phaina tongo bor sok pailia chinoro thili thara ui tongo ba sok pai mandia phiaba tongwani amhai natam ni ke ang to kasam party khai phema ba ke baksa ang chini borong abono kirijagu amhai jaga thang ke ang amhai de maya angno ke employee khlaile ni nogo hangke bo je jaga chakri khlai tongman a jaga ni transfer khlai jangna ni kirijang na kubang ma todre potong phiaba bo buskang ni chini panchayat election na hangka bo bebak joto o butarong budman baina abosung khaklai hambai nin mungkai ani bum ka hangke Prasmit Debbarma sekango kono podo tongman da BJP sekango hangke ang mondoro samung tangui tongmani hangke abon pore buto bo ano general secretary rijak abon pore ke change khlaite khlaimang no dabo ex no homa hangkata haipan angau daito rok kuno gurutto dia je jagao je samungni daito barjari jago o samungni moten je samung tangui meke amhai samungni pod manbe tam laba mungsa boya hambai asukno Ini sini thanchani mari bobagrani thanchani mari jen Tipra thawo sini takho Prasmit bo sini thanchani mari o phaisok paikya sung Tipra tha bodol ang sak baithang tini bono sini thanchani mari Tipra thawo khaba khubai lamsogo jora kudukma bo tam khlainai amo haike palama yang tongkha bo thajingo saka je BJP hai bodol khai tongphono bobagrana hamjamani bisingti bo sini Tipra thona bising go suboi tongo ke abon bagai ke tini ke ekdom sak baithang phang kaino sini Tipra thawo phai hapaikya BJP hai party no yakare karon finally bo dorkar tongo sini mo Tipra saroni je naharmung je Tipra saroni odikar o odikar no sung je ancholik dor khainai borok no phang kai khorang tisai mano borok no sanui mano national party hai jaga ro tongoi BJP hai party o tongoi dofani bagai kaisa kok thaisa sawi meya nge tamni bagai nge dofana hamjagoi dofani bagai samung khaina nge ba tamni bagai BJP bodol hai tongnai hinai botini baithang yakare botini tin Tipra tha bodol phaisa phika abon bagai sini durai samrani jotto jin Tipra tha khainai te bobagrani mari thanchani mari tongnai no sing borona khabai khubai lamsung no khana no busu borok kabangma sung tini bono lamsugo gabono sanan musungo buskangi o talo sini bless committee song mari nan thangui tongo sini entire Tipra 587 bless committee tongo angkha khai hoisi 587 ni bisingo 587 no Tipra tharok kepala engnai te kubuni bodon lo kaisa bless committee phano sung nahana riya sung abu bagino adigina nahari samong khai tongo buskang talo election kai sung phunugoi rinai Tipra tha bodol 587 ni bisingo 587 no kepala engkha sung abu phunug rinai sini thanchani mari ni bising tui te chini bobagrani tui dulmani bising tui hambai